Ministériu Komérsiu no Indústria hala'o lansamentu ofisiál prosesu lisensiamentu industriál no estabelese sistema dijitalizasaun livru reklamasaun konsumidores iha Timor-Leste. Iha kinta-feira semana ne'e, Governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria, Diresaun Nasionál Regulasaun no Protesaun Konsumidores, realiza atividade importante hodi halo lansamentu ofisiál prosesu lisensiamentu industriál no estabelese sistema dijitalizasaun livru reklamasaun konsumidores iha Timor-Leste. Ministru Komérsiu no Indústria Nino Pereira iha abertura agradese ba Maromak nia tulun hodi bele realiza atividade ba dahuluk iha prosesu dezenvolvimentu ekonómiku iha Timor-Leste. Ohin loron, Ministériu Komérsiu no Indústria iha atividades ne'ebé maka importante, prosesu dezenvolvimentu ekonómiku iha ita-nia rain, hodi ita halo lansamentu. Ida-ne'e foin primeira vez iha Timor-Leste ba iha lisensiamentu setoriál indústria ninian. I apar mós ho programa nonu governu konstitusionál iha área indústria ho sistema foun dijitalizasaun ninian, tanba ita iha era ba iha transformasaun dijitál, i prátika mós husi boa governasaun ninian, i envolvimentu mós ita-nia setór privadu sira, nune'e mós ita-nia ajentes ekonómikus sira seluk, ita-nia konsumidór sira, ne'ebé ohin Ministériu Komérsiu Indústria mós aproveita oportunidade di'ak ida-ne'e hodi halo lansamentu mós ba sistema dijitalizasaun livru reklamasaun ba konsumidores nian. Ne'e esforsu boot ida ne'ebé nonu governu konstitusionál lidera husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, i hametin tan konfiansa ne'ebé maka iha dezenvolvimentu i asuntu ekonomia ninian ho lideransa. Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay hatete, momentu ida-ne'e nu'udar marka pontu brillante ida iha esforsu koletiva nonu governu nian hodi estimula no transforma koordenasaun ekonómika, kria oportunidade ba povu, no harii fundasaun ida ba kresimentu industriál iha Timor-Leste. Ida-ne'e marka pontu virajen ida iha ita-nian esforsu koletivu atu estimula transformasaun ekonómika, kria oportunidades ba ita-nian povu, no harii fundasaun ida ba kresimentu industriál iha ita-nia rai doben ida-ne'e. Hanesan ita hotu hatene, dezenvolve industriál maka pilár xave iha ba ita-nia ekonomia modernu agora ohin loron iha mundu ne'e, nune'e mós ba ita-nia rai Timor-Leste. Iha ne'ebá ita hotu-hotu kontinua viajen ka hametin husi rekuperasaun pós-konflitu ba dezenvolvimentu sustentável no diversifikasaun ekonómika. Estabelesimentu sistema lisensiamentu industriál ida ne'ebé klaru no transparente, ne'e oportunu no esensiál, katak importante tebetebes. Lisensiamentu industriál la'ós de'it kona-ba regulamentu, nune'e mós kona-ba kria ambiente, estrutura ida ne'ebé investimentu bele buras no serteza legál. Vise-Primeiru-Ministru mós apresia ho esforsu servisu sira ne'ebé hala'o husi lideransa Ministru Komérsiu no Indústria hamutuk ho estrutura ministériu, inklui ekipa tomak, bele realiza servisu sira hotu iha liña koordenasaun di'ak, no observa katak iha tinan rua nia laran dezempeñu servisu la'o ho di'ak tebes. Hafoin remata, governu mós distribui sertifikadu ba setór privadu sira.